Narhaq lof-aer aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan khawf muiq-eu arnan, muiq-eu aryamq, muiq-eu guiqlanq baqdanae yadaef keuv-awr nae yawqha navluf-anr parya mawrjoe-awr nae, Miqyaer dawq tiqkawv lof-aer parya ja sawrlar-awr ghaq yabif lar-euq guiqlanq huiqmya. Haqgar heulof-aer nae mawfnya iqnyir deuq-or. Iqnan Kalizaq deuq, Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav daefle-awr aqyawf-aq marmar der kamq shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae laer jan-eu mae. Ghofdaef lar-euq mae laer jan ngae tiqjawr, aerkhawf Kalizaq yawmyaq ghaq jawr-eu mae nar, khoeruqtaf Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaqzaq khawf jawr-eu mae. Aqyawf marmar der ghofdaef lar-euq mae laer Kalizaq jan teu, tov mae-iq laer la, aqsurghaq sarkir kamq nya, aqyawf aqgar jawrluf la laer-eu. Teubaqda mirnae iqnan mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr nae mq khoertav ghofdaef ler nar, nyiq par khof dawqpae aerghaqni byanlar keuvlar shaw-euq mir-a. Aerkhawf aqyawf zafkale ma laer nae ghofler-euq khoer, nymrma gar jawrgar aerlaf teu laer-euq, teumyav khof byanlar-euq teu laer-euq. Teubaqda mirnae-euq mirtsaq khoertav garkawv ghawqmya jeq dovlar taq-euq jeq jav mae. Aqjox nga laer aernar, maeqbanq-eu tsawrhaq dovlar taq jav. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq deuq noeqtmq-anr jawr nar, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr sheuqkhof laf le mae laer jan-eu baqda mirnae-euq. Teumirnae maeqbanq-eu tsawrhaq, maeqbanq-eu armur dovlar taq-awr nae, ngar Yeqsur Kali ma de, ngar Miqyaer ma de, ngar nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma de laer, paqlav tsawrhaq nae paw lar maeq-aer, lafbui tsawrhaq paw nae lar maeq-aer, Kavliq tsawrhaq paw nae lar maeq-aer, kharngeur paw nae lar-euq maqaer, dawqtawvluf-anr aqyawfmaf heulof-aer mirtsaq khoertav gaq-ir luf gar yamawr mae-a. Ngar heugar jawr ma, ngar marmar dir Sanqpaq Yeqsur ma laer-euq. Aqjeq mirnae tiqghaq nav nar maeqtsoeq khawf durler ni-euq, dur nae-euq, Yeqsur Kali kharngeur lof-aer, uqduq tsawrkanr khawf kharngeur taq lawr, maeqtsoeq khawf aqyawf kharngeur lof-aer taq-awr nae-euq, oeqkaq taq-euq tsawrhaq jawrganq nar, aqjeq mirnae Kalizaq deuq tiqghaq nav maeqbanq-anr armur heudeuq-anr janler nga laer aernar, Kalizaq jan-eu jeq dawqpae tiq mq heulof jav ma. Iqnan-aq, Yeqsur Kali aqyawf kamq shir-awr nae marmar dir ghofdaef lar-eu mae laer taef maqngeur. Aqkar aqyawf nyiq pov tiqpov par zafkale-awr jan-eu tsawrhaq-anr sheuqkhof laf le mae laer jan-eu taq-euq baqda mirnae-eu. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur zafkale mae jer, Sanqpaq Yeqsur heugar jawr mae jer, aqyawf khavdzae ghae jeq lof mrnya mae jer laer yagaq ngae tiqjawr, aqyawfmaf yagaq ngae jan ler-a. Miqyaer-euq dawq lafkhoer maqsiq nyani daef-awr, Miqyaer-euq dawq lafkhoer marmar dir maqmr byanni jawr-eu Kalizaq deuq taf laer jan ler-eu mae. Aqjeq mirnae nar, ur khavdzae ghae jeq mrnya nga jer, nar gawr bi taqler nga jer, aqghaer navsaer jeq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur lof-aer durler-awr nae dawq ngaeq khawf durler nga jer laer aer-eu baqda mirnae, aqyawfmaf jan ler mae-ir deuq. Miqyaer dawq dzer lafkhoer taq-euq Maqtaeq sanqbof 24 yawnyir 30 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq-euq zaqmar oeluf-eu gar garkawv mq khoertav bisiq bimawr taef-a. Tsawrhaq-euq zaqmar uqdmr jeq-awr baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oeluf gar yamawr ngae, mirtsaqzaq deuq ngoer taef-a laer. Teubaqda nae Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer nae-euq aqduimaf-anr garkawv heulof-aer taqnoeq mawfnya. Sanqpaq Yeqsur marmar dir kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae laer aqduimaf Kalizaq jan ngeur nar, nymq-mr Sanqpaq Yeqsur aqgar jawrla laer-euq garkawv heukawv nae ghaq bifnaeq mawfnya. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq deuq maeqbanq-eu tsawrhaq deuq-anr maqbi jan ler gharduq, ngaq nae gui ghae-eu Jarlif ardeuv heudeuq aertaq-euq, marmar dir Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nan-aq, mirtsaq khoertav bisiq bimawr taef-a laer, aqyawf-anr uqdmr jeq-awr nae-euq oegar yamawr taef-a laer, tsawrhaq yawqghaq navluf yamawr taef-a laer, heugar tiqpov, heugar tiqpov, heugar tiqpov, khoerngae tiqpov laer-euq tiqpov tiqghaq tiqghaq yamawr maqngeur-a laer. Aerkhawf Jarlif lafkhoer taq-euq, tsawrhaq-euq zaqmar oeluf gar garkawv mq khoertav bisiq bimawr taef-a laer hawsher. Tsawrhaq mirtsaq khoertav hardaef-eu yaefpar lan dawqpae heudeuq dawqtawvluf aqyawf oeluf gar yamawr-a laer, heugar oe mae jer laer aer gar maqngeur, heugar jawr mae jer laer tiqpov tiqghaq tiqpov pov-aer, tiqkhanq tiqpov tiqkhanq tiqpov laer yagaq gar maqngeur. Aerkhawf aqyawf yawshaef khanqsaer uqdmr jeq-awr nae-euq yamawr taef-a laer. Khoeruqtaf aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq yangoer taef-a laer. Aerkhawf aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq laqkhaq tiq tser hageuf taef-a laer-ir deuq. Teumirnae maeqbanq-eu tsawrhaq heudeuq-anr aqduimaf Kalizaq deuq maqya jan ler nga. Heugar jawr mae, heugar jawr mae laer aer ngae tiqjawr, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur nya-eu aqyawf heugar jawr ma, heugar jawr ma laer aer-eu arnan maqngeur laer. Aerkhawf mq khoertav nae-euq yawshaef khanqsaer bya-eu lafkhoer oeluf gar tsawrhaqzaq yamawr taef-a laer-eu. Khoeruqtaf Maqtaeq 24 yawnyir 27 lafkhoer taq-euq, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq zaqmar oe ngae nan, nanrma dovkhaeq paw mqmyawf myawf-eu, nanrma gakhaeq paw byakeuv ir gar dur taef-a. Hawsher. Dawrcoeq aernar, Sanqpaq Yeqsur zafkale teu arnavni khawr nga aernar, myavtaev tiq taev laer-euq mqmyawf myawf-eu teu, aqduimaf tersar tavlar gaq ngae tiqjawr-aer gar gaq mae dur-aq, par-euq yawqpaw yawf-ir keuv taq jav-eu mae laer mqmyawf myawf tersar teu. Teugar durni Sanqpaq Yeqsur khawf teulof-aer kawr mae laer-eu arlawr. Nawr ur laer aer gu gu dzawr aryamq maqjav nga. Tiqpov taef-eu myawf laer nar Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr sheuqkhof-a laf nga. Mirtsaq-euq siqtav laer byov-eu arnan javlar nga. Hawr-eu aqyawf-anr maqjan tsawrhaq deuq ngoer-eu sheuqteuv teuv-eu noeqshaq-eu arnan javlar nga. Teumirnae Jarlif heu nyiq deuv hawr ngae tiqjawr, maeqbanq-eu tsawrhaq deuq-aq heulof-aer maeq oe nya. Heugar tiqpov, heugar tiqpov, khoerkhanq tiqpov laer jawr nya-eu taef nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq tiqpov taef-aer myawf laer uqmyawf myawf lor oekeuv le laer taqir deuq. Teumirnae nawr hawr-eu ngar Miqyaer-euq dawq lafkhoer Miqyaer-anr jan-anr daef-eu tsawrhaq Kalizaq deuq-aq, maeqbanq-eu tsawrhaq larkeuv nar taqjan le laer aermawf nya. Teumirnae iqnan nymq-mr Sanqpaq Yeqsur aqgar jawrlar lawr. Tov mae, iqnan aqduimaf Kalizaq jan taq-eu, iqnan aqduimaf Kalizaq noeqtmq taq-eu teu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar mae. Mq khoertav ghofdaef ler mae aer teu, Sanqpaq Yeqsur aqgar jawrlar laer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Iqnymr, naqbar tiq, aqyawf aqgar jawrlar aernar, mq khoertav Miqyaer-euq nuirmanq aqma paw nuirluf mae. Markuv sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 19 lafkhoer heulof-aer taqmaeq ir deuq-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq ngaeqcawq ghaq ngae, aqyawf-anr mq khoertav sheuqkhof davlef-awr, Miqyaer-euq aqma paw nuir-euq mae. Hawsher, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav kamq shir-awr nae ghofdaef lar shawq ngeur nar, 40 nan aqyawf zaqlanr deuq nae jawr nae-euq, aqyawf ghofdaef ler ngae tiqjawr, aqyawf-anr aernaeq-euq mae nar, ngar ya ghofdaef ler mae laer. Arnar zaqlanr deuq aqyawf-anr hawhaw-euq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav ghofdaef ler gar hawhaw-aer jawrluf ngae tiqjawr, aqyawf jawr nga nar, mq khoertav sheuqkhof davlef-awr, Miqyaer-euq aqma paw nuiler-eu mae laer-euq, Miqyaer-euq nuirmanq manqma-anr aqyawf Miqyaer pyeufler-eu mae laer-euq aqduimaf aertaq-euq mae. Teumirnae iqnymr Sanqpaq Yeqsur aqgar jawrlar aernar, khoermeuq heumeuq-anr maqjawr nga. Sanqpaq Yeqsur aqgar jawrlar aernar, uqduq tanqnymr heusiq heusiq-anr maqjawr nga. Aqgar jawrlar laer aernar, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq marjawv ni tmq siqnya nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, mq khoertav ghofdaef ler mirnae, mq khoertav jawrluf-eu nga laer heulof-aer marjawv ni aqduimaf-anr bi jan mawf mir-a. Maeqbanq-eu tsawrhaq deuq-anr taqjan ler. Nyiq dawq tiqdawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf kamq shir ghofdaef lar ngeur nar, aqyawf mq khoertav ghofdaef ler-euq teu, iqnymr aqgar jawrlar aernar, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer jawrluf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer jawr-eu mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer taq-eu, zafkale-euq ghaq hawr-eu uqmir dawqtawvluf-anr jawrbyan jir-eu gharduq, mq laedzeur garkeuvni ghofdaef ler-euq ghaq aqyawf tiq ghaq mae. Hawsher, heu aqsur-aer keuv mawf nga. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf zafkale-euq ghaq pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf dawqtawvluf-anr jawrbyan jir-awr nae mq khoertav ghofdaef ler-eu ghaq khoerghaq khawf aqyawf tiq ghaq pyeuf-eu mae laer. Teubaqda nae-euq Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu ir-aq, ngar ghofdaef ler nar, nawmaf-anr bi cawba-eu ghaq bijawr le ma de laer. Khoer-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aerkeuv mawf mae. Teumirnae nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf dzeur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-aq, iqnan Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq Muiq-eu shawr-eu saflar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer teu nawq-eu ngaq lafkhoer jawrluf mae ir deuq. Teumirnae gartaq leu, zafkale-euq ghaq hawr-eu, hawde, mqmir dawqtawvluf-anr jawrbyan jir-eu gharduq hawsher. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daef ngae-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer aqyawf maqjawr byan nya. Aqyawf khawf mawrdo Miqyaer 100 pyeuf nga laer-aq, siqyaq jir paw tsawrhaqzaq khawf 100% pyeuf baqda mirnae-eu. Aerlawkhawf aqyawf ghofdaef ler ngae tiqjawr, mirtsaq khoertav dawqtawvluf-anr bijawr byan jir gharduq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf zafkale-eu mae laer, mq laedzeur garkeuvni mae. Hawsher, aqyawf ghofdaef ler-eu gar ghofle kar-eu khawf aqyawf tiq ghaq pyeuf mae de laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef ler nar, Yawsanr Miqyaer zafkale-eu shawr mae. 50 nan tiqnan beqdeq gordeuq bawq arnan nga tiqjawr. Teumirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf mq khoertav taef jawr maqngeur-eu, jan-eu Kalizaq, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq, noeqpov noeqpar-awr nae iqbax daefpov daefpar-euq tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer jawrluf nga laer mawrlar-eu mae. Nawq-eu ngaq-euq lafkhoer teumirnae, heugar jawr-a jeq, heugar jawr-a jeq taef nar, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur maqpar ngeur mae. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf mirtsaq khoertav jawrbyan nya-eu ghaq pyeuflar shawr, dawqtawvluf-anr jawrluf-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Heugar heugar aer ngae tiqjawr nawr taqpar jan ler lawr. Smrdawq tiqdawq-aq, heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Nawr hawr ngar aqjox-aer yasiq nya lawq mae. Aqjox-aer yasiq nya laf, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu dawqpae paelar nga laer mawrlar-eu teu. Heu dawqtawvluf aqduimaf Maqtae sanqbof 24 yawnyir 3-anr nae-euq 14 laftav paw hawghae nar, guirdeuv deuv-eu jeq maqaer, maef-eu shuf-eu jeq maqaer, nar-eu gawr-eu jeq maqaer, tersar gaqlar-eu jeq maqaer, ngar Yeqsur Kali ma de laer aerlar-eu tsawrhaq deuq dovlar maqaer, heudeuq dawqtawvluf uqghoe jeq tser jeq anr mae-eu gardeuq-anr, aqduimaf teu dawqpae paelar nga laer siqlar nya. Aerkhawf yawnyir 5 lafkhoer taef-aer ngar lof gui ma. Ngaq-euq gharduq ngaeqdan le-euq ma laer aer-eu tsawrhaq ghawqmyani dovle-awr, ngar Kali ma laer yawqhar yawqha aer-eu lafkhoer, tsawrhaq ghawqmyani-anr garma sheuqbanq taef-a. Dawq heudawq-aq, Yeqsur Kali maqngeur gar, ngar Yeqsur Kali ma de, Yeqsur Kali ma de laer aer-awr nae-euq, maqngeur-eu tsawrhaq deuq yawmyaq ghaq janler-a laer arhu de. Aqyawf-anr janler ngae tiqjawr, yawmyaq ghaq aqyawf nae garma bisheuq banq taef-a laer. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zafkale-aq tov lof maqngeur-a laer uqshoe aqduimaf nae guidzeur ma. Myawqmyawf lof-eu hawr-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yamawr-a laer. Teubaqda mirnae iqnan yawqghaq navluf-anr heulof-aer dawqshaq sharnaeq mawf nya-ir deuq-or. Maeqbanq-eu tsawrhaq dovlar ngae tiqjawr, ngar Sanqpaq Yeqsur aer ma laer aer ngae tiqjawr-aq, nawr taqjan ler. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq iqnymr maqzafkale-a siq. Aqyawf mq khoertav jawr nae jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf nae jawrluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq nawq-anr ngaq-anr aqdir aqmar zawr gaq-eu mirnae, arsaq saq-eu zir-anr aqdir maqngeur-eu Yeqsur Kali ma de laer aer-eu tsawrhaq dovlar mae laer aqduimaf-euq nuima lafkhoer nafshuir ni binoeq taq mawf-eu mae. Arlawq, maeqbanq armur deuq-anr nawr taqjan ler. Maeqbanq armur deuq-anr nawr taqgawf ler. Aqjeq mirnae aernar, nymq-mr Sanqpaq Yeqsur-aq mq khoertav jawrluf-eu ghaq pyeuf-awr, nymq-mr Sanqpaq Yeqsur-aq aqjan Kalizaq yawqghaq navluf naeq-aer jawrluf mae laer bisiq nya kar-eu. Aqjeq mirnae nar, khoeruqtaf, aqcawq-anr maqaer, aqyuif aqnyir deuq-anr maqaer, garkawv heu nawr jagaq naeq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae nar, zanrnya larni gharduq hawr-eu siqnya ngeur nar, nawr zifdan ni ghae-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur zafkale gar lof tawq kar-eu. Nawr maeqbanq-anr tsawrhaq deuq dovlar ngae maqbi sheuqbanq ni gharduq, Jarlif heudeuq dawqtawvluf nawr tiqpov par gui tser-awr nae zifdan ni daef davle-awq laer-eu ghaq heumyav taef bif ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur.